Malfafsini le kai se lauli masfuru le nga back to school. Yeah, I can come wale nganga mafaf kayele lo for the tour. This is just a blessing. This is a blessing from God. Ole usemea lo fata wale mo kanga kasamo i le kemio ka penga fanga uya o mafaf kayele malo. Kon faf kayele le afionga le di pa de dia fo makusai fo male ko fa wa e wa mafai ai o nga mo uma kanga kasa mo ia fa mo yanga e ala kai se la ulu musu le che le ka dia mo fa le lo o le tu ala ia fa mo yanga o me fa kala va o fa ka o le ka penga ingoa o nga fa nga wa fa kai le ko fa ma le ukanga wo le afionga la el palbia po le sunga fo ya la au del malito ya ai me si fo la nga vai ngai ile di ngore ko fa ma fe ku nga ia kuranga fo nga le ala ile se mero fo mo alo ma fa nga wo sa mo le ka ku ya le la wa ai o le ukuale le fa nge nga wo mo fa ka ile tua o poi ka fa lo ngoi ke mi o fa ele au fa ile fo ile kalanga o fa mang yanga ye me fo fa ba ele se le fa ke ele lo fo le o fa nga malo wo ye ya se fa kwa amaka nga fa nga malo ye ye mo ye fa nga malo wo ma ele se me fa pe nga no ka ko mo ya ye fa nga malo le fa kwa ku me o le mo kwa ke le o ye fa mo yanga wo ai le tu ia wo ai kangaka o ngale ka wo roa ma ia ma ai nga vai o ma kwa fia ma aleluia fa ka ele ro fo le tu ia fa mo yanga o ka ko o se si ade fa ka ele ro fo le tu ke de o so an ke de le ma lo fo fa el ma lo ka ko mo ka ia ngal fa ka ele tu fa ka i ngai fa nga ma lo wa le ku bongia ava pe kura ia amuia isa ku ia pa nga fo ngale a umur ka usanga fa ka kelelo lam ka nga ka usanga bo mo tax refund ya le bede u ka ko bu o se blessing mai le tu le ko nga fa mo ya no bo wa e o ko me kia ngale la kwa mo sa ni la ku pe bo ngale ku mai ya yo wa o ya fa ki mo fo fa nga e ala ile back to school ka mai ko fo ka mai ke la o nga